Kardom don marli, kadokave aphan sitame labangso channel nangkahumri ber apotsi nelihin pen nanglitum aphan ning arong akardom pajirlo. Lasi non abangke neli non nanglitum pen isi hini kachethan ponji lake tomo puta kali lapen hirjir puta kali. Video along comment nangpidun dodo, lasi labangso comment nanglitum nangkipi lapen neli nangke-reply labangso alamsi pini sapso chevanji. Lapen ke to tangte arjulong rap pelo nang de. Lasi neli hedi first nanglitum pen comment ke-check pon rapji lake osomar arnam van pen rappo tomo neli kethan do. Osomar arnam van pen rappo le neli amen ketok kali sitame. To ante don marli pet he. Mane tomo chethanlo nang de ho, payat he. Sonaya si neli bi. Check ponlo nang de. Asong Tisso alangli neliphan comment nangpidun ke LP school along akitap along alam thebo miss lake pet le he. Ansi kalanglo lake LP school, LP ahut kitap along apotlo osomar arnam van pen rap aso tomo. Ansi kalanglo bro pusi alangliphan ne reply dunlo. Kamson po, Kamson. Kamson alangli neliphan comment nangpidunlo je, arju mesenlo miss laso tomo he. Pet le he. Anke love tinta nangpidunlo de. Ansi laphan neli reply dunlo. To chorolo apor chipi apot pet lo. Ansi de. Tomo nangkarjudun apor chipi hasapso apor nangchomji mati lasi lapu-an apor kadure pen sitame de apor nangchipidun apotsi nelihin pen nanglitum aphan choro parpiklo. Adunthu comment langdam sena. Karbi Kurpho po. Yes, Karbi Kurpho alangli neliphan comment nangpidun thulo. Alangli ke ahok alamlo ni, ahok alamlo nini. Pet le he, love. Konta lo, one, two, three, four, five. Pasta. Ahok alamlo nini. Nangli se jumesen. Lunjir ijir bak, lun ikthan nini. Pet si neliphan nangpidun le he. Si lunjir abang neli puthekthedetlo, sitame de. Mane, neli puthekthedetlo tame lun ke lun lun, lun lun sitame la church along sonson neli, church along sonson ye neli ta lun lun lun. Lasi lason along chotlo he, kaprek kaprek along neli lunle. Ja, sitame ajin detlo mo apor si nangthanpo. Mane, jongsi, kosonlo, kosonlo de. Lasi alangphan choro neli comment reply lo. Tomo chethan apor, chomo chethan apor chipi apot chorolo, karju apor pichipolo, neli tar mistake detlo. Adunthu comment ako langdam thu sena. Lasi non next comment abangke Rajiv Engleng. Lasi Rajiv Engleng alangli ke singer, alangli ke lun ta lun lun lapen ke kosonlo vlogs ta kori titi. Do de, prank ason hedi, lason ta alang kori titi. Lasi nane mane kosonlo bekhari ason he chekrong dam, ekdom amahang, ekdom mane achoi apiri sa chingtha, kosonlo kachorek dam ason, lason ta do neli ta alangphan langdun ping neli si. Alang ke singer ta singer, lapen ke vlogs kadokave lahai ta klem. Si alangliphan sitame, alangli ta neliphan comment nangpidunlo jo, ning arongpiklo. Si love si alang neliphan nangpidun, love kanta lo ha, ik Rajiv Engleng. Akehai, ik Rajiv Engleng de. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Si alangphan neli ako reply dun thulo, Rajiv Engleng aphan. Thank you pulo neli ta. Love chipidunlo, charta. Adunthu comment langdam thu sinang, Kangthim Hanse, Kangthim Hanse alangli neliphan comment nangpidunlo. Osomar aphan kethan thek apot chorolo miss pusi alangphan, alang neliphan nangpidunlo. Thank you chorolo pusi neli alangphan reply dunlo. Adunthu next comment langdam thu sinang, lake Nelson Phangcho. Alangli abangke neliphan karju do. Nang single lang ma ongsopi pusi neliphan karjulo. Lasi neli reply dun abangke, mane, laho, kipidun. Lapu yat ha. Single si neli pidunlo. Lasi non mane neli single lang mati dia. Si alangphan neli reply dunlo. Lasi single pusi alangphan reply dunlo. Adunthu next comment langdam thu sinang, lake Probinson Tung-e pu. Alangli neliphan comment nangpidun abang lake ingnek meme, neli ta comment reply dun ta mane chingnek ko si neli reply dunlo, lasi sarpi buri lo nangke tomo than thek okay. To. Lasi sarpi buri lo nangke, sarpi buri lo nangke tomo than thek okay pusi neliphan nangpidun. Ke, neli ta comment reply dun ta alangphan mai ingnek meme, mate ingnek pensi reply dun tangdetlo pusi dak ingnek memelo. Ahok lo, sarpipik anlote ansose theklang bondi pu ya si neli abang ta. Ako pen neli non sarpi anpar, sarpi thupik anlo putangte mane than thek-olang bon pu ya si neli alangphan reply dun. Pini alam arjan abangke lapu-an le ington ponkok lonang. Next, la non hedi comment nangkepidun atum aphan neli lang ponponji. Lasi lason video ta neli vanvanji. Lasi nanglitum comment nangpidun mo nangne. Lasi funny hoihai jate hedi mane lason ta isi ning karong dodo mati. Lasi choro parpiklo nanglitum lapuson ingnek meme ason lapen ke nangpekengdun ason lapen ke mane ning keperongdunji aphan mane isi akero ason jo. Lason nangpidun pusi neli ahin pen nanglitum aphan choro parpiklo. Kardom, pini a-video lapu-an le pajutkok lonang. Bye bye.